warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara yang mana tujuannya adalah Jabal Rahmah, tempat di awal. Nanti berkisah jadi meureumpok sinoe. Nyoe bumoe Arafah. Maka jadi saudara-saudara lain nyang na péng, nyang na peureulée, utamakan keunoe ilée. Utamakan keunoe ilée untuk ya kumpul tanah mulia. Dan nyoe tempat yang mustajabah doa. Alhamdulillah, kamoe tiep kali kamoe doa, keluarga, saudara-saudara muslimin muslimat, dan saudara-saudara jiran lôn dalam kampung lôn, tiep kali kamoe doa kat nyoe. Maka, ya Allah, Tuhanku, digerakkan hati kamoe dan keluarga-keluarga kamoe, dan neubri rezeki Allah nyang bertambah keluarga kamoe dan ureueng nyang ngon kamoe, ya Allah, dan ureueng nyang hana meu'en ngon kamoe juga, ya Allah, neubri rezeki beutôi kamoe, ya Allah. Semoga kamoe husnul khatimah dan saudara-saudara kamoe husnul khatimah. Masalah neujak meunyoe neupeucaya ngon kamoe, neujak ngon kamoe, meunyoe hana neupeucaya ngon kamoe, hana yakin kamoe, neujak ngon laén. Nyang penting teumpat mulia nyoe beutateumé. Ya rot, ya mata beutateumé. Munajat doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh sebagai haba nyang lôn peusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.